Kube njalo. Injalo loo nto. Mhla kwathiwa indoda iyakhala, kumhla basinda oonyana babantu. Ndisatsho ke nanamhlanje. Le ntetho kandoda ikhali yaqanjwa lilo le ndoda. Indoda engazaniyo nentlungu. Khangela ke umonakalo awenzileyo. Bayaphela unyana babantu. Le ntetho kandoda ikhali ayisebenzeli thina madoda. Ndinguthando ngegama. Mntwana wakwaKula. NdinguNozulu, ndinguMbafana. Ndafunzwa ke ngengono yakoThangana kumakrele. Ndimane ndisitsho akwaba ebesaphila umama. Ndiyakholwa ke ndingakhange ndifike kwesi sigqibo endisithathileyo. Kodwa ke okwenzekileyo kuyafana nokudaliweyo. Bendidinga umntu. Bendidinga umntu endinokukhalela kuye. Bendidinga umntu endiza kumazisa ukuba mfondini ndoyisakala. Bendidinga umntu wokukhalela. Umntu ebendingamthemba ongazuhamba ebalisa ngentlungu yam. Enyanisweni bendidinga umntu. Esi sigqibo ndisithathileyo ibingesosigqibo esilula tu kwaphela. Kodwa ndithe ndakujonga ndabona ukuba akho mntu unokundiva, akho mntu endingamthemba, akho nto inzima njengokuba yindoda. Kunzima ukuba yindoda, ukuba yindoda sisiqalekiso. Kunzima ukuba yindoda. Indoda ithanda ukusokolisa abantu ngobomi bayo. Nam ndingathi mntana wento zonke kunalena imeko. Kungcono ndithathe mntana wento zonke. Yabona ke bantwana basekhaya, kuwo onke la madoda agcwalise amangcwaba namhlanje, la madoda azithathela ubomi. Ndiyakholwa ukuba kwakungekho nanye phakathi kwawo eyayisithi yona mhla imelana neentsingo zobomi yokuze izithathele ubomi. Ndiyakholwa. Kodwa naba namhlanje abantwana babantu begcwese la mangcwaba. Nam namhlanje ndingowenani. Ndikhumbula ndisitsho ndisithi nokuba kungenzeka ntoni na, sokuze ndisithathele ubomi nanini na. Ndandisithi la madoda azithathele ubomi awabhadlanga. Ndandiwabona ubugwala. Ndim namhlanje. Kuzo zonke izigqibo endakhe ndasithatha ebomini, andizange ndicinge ukuba ndingafikela kwesi sigqibo, kuba bendikhe ndathetha nesiqu sam ndizibuza ukuba uphi na laa thando wayekwazi ukunyamezela, laa thando wayengaphelelwa ngamaqhinga, lo wayehlala ekholelwa ukuba nokuba kunganzima namhlanje kodwa kuzohlala kunjena. Akwaba ebesaphila umama. Kodwa ke eso ayisosizathu endisimela ngaso. Ndiyaxolisa abantwana basekhaya. Ndiyaxolisa kwikhaya lakwaKula. Ndiyaxolisa nakwikhaya lakwaMatheza. Ndicela nindixolele. Ndiyaxolisa nakuwe othalife mntana. Ndiyazi ukuba ndibonakala njengotata oligwala, utata ongakwazi ukunyamezela. Ndiyathandaza mntanam ukuba ungaze ufike. Ungaze ufike kule meko ebendikuyo. Ndiyakuthanda mntanam. Ndihamba ke ukwenjenje. Nkosi, ndiyabulela.